Уыимӕ ма Цӕгат Ирыстоны Национ банкы хайад хъусын кӕны республикӕйы цӕрджытӕн. Ацы аз сӕ тыхы бацыдысты банкты ӕмӕ микрофинансон уагдӕтты кредитты карздӕр фӕткӕвӕрдтӕ. Фыццӕгӕм январӕй фӕстӕмӕ иу азы ӕмгъуыдмӕ цы кредит райсынц, уый хӕсӕвӕрд нымад цӕуы ног хуызы. Проценттӕ, ивартӕ кӕнӕ пени кӕй хонынц, уыдон хӕссы бӕрцӕй иу ӕмӕ ӕрдӕг фылдӕр хъуамӕ ма уой. Зӕгъӕм, кӕд адӕймаг кредит райста 20 000 сомӕн, уӕд фӕстӕмӕ банкмӕ хъуамӕ бафида 50 000 сомы. Уыдонӕй 20 000-ы хӕсы бӕрц йӕхӕдӕг, 30 000 сомы та процент. 2010 азӕй нырмӕ йӕ тыхы бацыд кредиты аргъы ӕххӕст нымӕц алы боны проценттӕ 1% фылдӕр хъуамӕ ма уа. Сӕрмагонд нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы кредиттӕ, ома 10 000 сомы, 15 бонон хъуыдмӕ кӕй райсынц, уыдоныл ахӕм фӕткӕвӕрд нӕ ахады. Ахӕм хӕсвӕрдтӕ нӕй дӕргъвӕтиндӕр кӕнын, стӕй сӕ бӕрц фылдӕр кӕны. Сӕ уӕлдай фыст хъуамӕ 3000 сомӕй фылдӕр ма уа. Зӕгъӕм, кӕд адӕймаг райста хӕс 10 000 сомы, уӕд ӕм хауы уыцы бӕрцӕй ма 30%. Сӕрмагонд нысаниуӕг кӕмӕн ис, уыцы кредиттӕй иу бонмӕ пайда кӕнӕн ис ӕрмӕстдӕр 200 сомы онг.